rituko ya gatatu bono nigo aba director batano no yomo which factory hinse ya zone 10 ime county Nyamira bakoragwa no board member Vincent Atei batwara igikaro hase factory ya Tombe yokorotota obuya bokomenta chinguru asekemerie chae agokwanekerekyo nigo boiga ba director abo baruro kobori gocha sabari mibechae gotore chae ngia elio kwanekya nkonyora bare engeria isaine ensemo ya baremi nigo boiga bagen trade komochia ogosona na wasiasa asekemerie kigechae murikito Stephen Nyariki na Mange nase bikare bigendete goikirani Wast Factory ao hasense ya Zone 10 asaba director bataro nomo korwase Sonia yubaikirana ase factory ya Tombe bagokwanekerekyo nigo bagoikere getambo kirogi factory ya Tombe komente ngeri inse yo munyakirogo James Kerosi ase ngenchonga twatwa robo nyobuya ndotagete folium eyo korokwecha nyinge egere yawo nigwe omwari bwo mwaka oli mbaito banyore chae inga nonye na bana bote yabali mibaito ntoma na ase ngencho gotamanya onde tia tobaenekeringa ntu abamente bese kurwa chishiringi emerongo 24 togaikia emerongo 25 emo echitomanyete ngo murimi nabonete gochenchia mono kigima atoretere chae kiagere biriro bya byarenge nga ntoramentu bese woro kumwakire gorari kimotako moere chae kumwakire go wewe to mwakire go kimotako moere chae kiagere chae nyinge lewate faida chae nyinge lero igorioka ndikoro bonus muremi oito motebie gento na bakonyora obwati lakini kero borimo kuna bona twanyorira abange bachakire gosaria marieta bona azitekayo bantu abuna abaibi maneno mingi ntora ikira koraria ligoriria bonus bona gento togendete koini kare chio muremi no gotore cha ya yengia arete tundu ba no ese siare ngi yesterday to factory nera ya tanga ina se West of the Wote morbilla gokwanekerekyo nigo boigo aba director abo bagendere gokwanera yabo kobeka na gosegeta gotora ukuya gwechae erio kwene kingengeri inkomentera so muremi amura le ba bito bali ba Kenya otobo arenda mamu asege to ba tetamu bakarwanere kemeri bono bago tebari bagere chire kitano ngero to ba me kega ntuma ba kusi to upinga na tweka ndio kwa mtu ndio kwa lete cha na roho mwa lete 10 milioni insera lete cha hii ndio na yale inumo kwa hiyo hapa cha ino kwa hii kampeni yosi cha asoko tia bali mibaito ngachi factory ito ya Tombe ya chire igora sobo ni goita se Mombasa naenda soko basegeta mononga batoletere chae iye kororokana ya keira se factory ito bagukwanekerekyo nigo boigo baragira bokongu abanasiasa babire bagosona na chi factory ime county ya Nyamira lakini ase politics ase biashara byeito igego saria naende yare to bwama to basabare eye nengwana yabaremi bakwire chae ase factory ya Tombe ogoja bacha basoa ase biashara byeito byechae muroja mauga agasoa igusiasa agasira eka wanja asoa tigusiasa egasira ande mbono ya jagire koimokerera igo egento kende kiabeiro muchando ngerianga abana siasa baito otutagite ba support ye chai tariko yeite kiagera muna bono ekero bakoleta siasa ase chai iyo bakogera burimo bwabo bonge bwa gera barimi baito babo bwata bachaka gusiria kemerie ne factory ya gatatu ya Nyarako bage kubwata chingwana chiabana ne mono hasi babere bakuikiria bana siasa ababere bagosona na kemeri yecha mega ye factory ya kebirigo na bego gianchore kubwatoka chingwana munecho korwase factory ya Tombe yego tokanse ya Zone 10 ime county ya Nyamira ngo reporter ya Soko TV Redra Nyariki Stephen Embonde